Kembali lagi di channel YouTube Klinik Mahabbah pada hari Rabu, tanggal 7 April 2021. Ini adalah pasien pertama yang sedang didiagnosis sakitnya menggunakan stetoskop. Kemudian diterapi pada bagian dada untuk menstabilkan tekanan jantung serta meredakan batuk. 66, paru-parunya 86, jantungnya 73, fokusnya darah tinggi, asam lambung pengapuran, migrain, batuk. Kemudian pada bagian kepala untuk menurunkan tekanan darah tinggi serta meredakan insomnia. Serta pada bagian syaraf lensa difokuskan pada bagian dada untuk memperbaiki syaraf bronkitis dan juga batuk. Kemudian pada bagian ulu hati dan juga perut untuk mengurangi asam lambungnya. Kemudian ini ada pasien yang sedang didolpin pada bagian betis. Pada bagian saraf ginjal untuk memperlancar saluran kencing. Sampai ke bagian paha dan juga syaraf sendi lutut. Betis dan juga telapak kaki, tepatnya pada titik-titik refleksinya, untuk membantu memperbaiki syaraf-syaraf yang bermasalah. Ini difokuskan pada bagian syaraf sendi lutut karena ada pengapuran. Selanjutnya itu tahapan pengecekan syaraf yang dilakukan pada bagian leher sebelah kiri yang nantinya akan menghubungkan pada bagian lengan. Bisa dilihat jika ada getaran maka ada syaraf yang tersumbat atau terjepit. Kemudian didolpin menggunakan alat seperti ini yang bertujuan untuk memperlancar aliran darah serta memperbaiki syaraf yang tersumbat atau terjepit setelah dicek tadi. Sampai ke bagian perut. Saraf ginjal, paha, saraf sendi lutut, betis dan juga telapak kaki. Beralih pada bagian punggung mulai dari tengkuk dan juga bahu. Kemudian pada bagian syaraf pinggang dan juga syaraf tulang ekor. Ini menggunakan alat totok syaraf yang lebih besar. Kemudian didolpin menggunakan alat dolpin khusus seperti ini. Tahapan selanjutnya yaitu diterapi menggunakan aliran listrik yang sebelumnya diolesi menggunakan air asma agar aliran listriknya mengalir dengan sempurna. Ini menggunakan perantara wortel. Mulai dari bagian kaki. Bisa dilihat kaki yang bergerak sendiri ketika dipegang syaraf intinya, menandakan saraf rangsang masih berfungsi dengan baik.
kemudian pada bagian tangan, pada bagian tengkuk dan juga bahu. Kemudian pada bagian syaraf lensa. Kemudian didormin kretek pada bagian lutut selama kurang lebih 7 menit. Kemudian pasien akan tidur di kasur batu gio yang menghantarkan panas selama kurang lebih 5 menit.